Mmohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile thutong le tshebeletsong ya letsatsi lena sabateng se monate sabateng se molemo hape re tshepa hore you are just as excited as le rona hore ebe sabata ke sena se teng mme re tlo ithuta ka Morena Modimo hape jwalo ka beke le beke. Tsatsing lena ke na le moholo wa ka ke na le Ntate Mopeli Khama ke ene o Morena Modimo a mo kgethileng hore a tlo go ngwathela bohobe ba letsatsi tsatsing lena. Ntate Mopeli a ko dumedise babui ba hao ke bana. Ke a leboha Ntate, ke a le dumedisa babui ba Sesotho Sermons marangrang a Facebook le ya YouTube sabata sena se halelang ke a leboha moholo. Amen. Nna ka lebitso mohi e motle ntse ke le thapelo le tete ke nna tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke etsa bonnete ba hore tshebeletso ena e tsamaya hantle ke fa Ntate Khama support yohle mme ka dinako tsohle he ke o hopotse mohi e motle jwalo ka ha a sa boletse wa hopola hore go tla ka Facebookung ka mona go tla ka YouTubeung ka mona ke choose my kgethela mme he ke o bontsha hore yena ke nako yane ya hao he mmohi yeo ke o fang yona ka nako ena hore o tlo go etsa share le ba o dulang le bona metswalle ya hao basebetsi mmoho bana beno o ba hopotse hore he nako yane ya Sesotho Sermons e se e fihlile kenang he mme ntle le o senya nako e re ha nako e le ena re tle re inamise dihlooho thapelong he mohi e motle re tle re qele hore monga mosebetsi ona a tle a nke taolo mme a re etelle pele ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate wa mehauhelo, Ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, re a leboha ka sabata sena se seng hape se monate se mofuthu so re fileng sona Jehova. Re leboha ka dithuto tse o dulang o re fa tsona bohobe bo dulang o re ngwathela bona Jehova. Tsatsing lena ke enwa mohlanka wa hao ya kgethuweng ke wena ka letsoho la hao Jehova. Re kopa Ntate o ko tswele pele ho ba le yena ha tla re ngwathela bohobe bona bo wena o mo fileng bona Ntate. Ena tle ke a kokobele ho tlo ko phame wena Ntate. Dintho tsohle tse a di buang, dintho tsohle tse a di nahanang, tse a di etsang e tle ke ebe tse hlonolofaditsweng tse tswang molomong wa hao Jehova. Qetellong ya letsatsi re tle re ho bile molemo hore ebe re tlile ho tlatla utlwa ditaba tsena tse molemo ho wena tsatsing lena. Ha o ntso o bua le rona le yena Ntate re kopa o se ke wa mo lebala o nne o bue le yena hore le yena a tlohe a hodile semoyeng thutong ena ya tlang ho e fana tsatsing lena. E ba le rona bohle ba tla amohela ditaba tsena re thuse dipelo tsa rona di nolofale le dikelello tsa rona di itukisetse ho amohela molaetsa ona ka Jesu Kriste Morena le Moloko wa rona ra rapela. Amen. Amen. Ha e se le tjena Ntate Mopeli ke ena nako ya hao Ntate about 45-50 minutes yeo o nang le yona moholo wa ka hore o re tataise ka moo Morena Modimo a o fileng ka teng. O ile ka wa jema mono hanyane fela ke a bona o so kgutlile in about 45-50 minutes at the maximum. Ha o hloke o e qete kaofela moholo wa ka fela Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha moholo. Babui ba Sesotho Sermons ke boleletse mona ke bahlophisi ba mananeo ana a Sesotho Sermons hore kgweding ena re tla ipapisa le theme ya mosadi ya sebeletsang Modimo. Jwale ha re bua ka bosebeletsi ka kakaretso, bosebeletsi bo tla ka maikarabello a mang a ikgethileng. Re ka nka mohlala fela ka motho a sebeletsang lefapha le itseng. Ha o sebetsa lefapha le sebeletsang ho na le melao le ditataiso tsa lefapha leo le sebeletsang
tseo o tlamehang go ipapise le tsona. Hobane ha o sa ipapise le tsona, o tla be o thunthetsa seriti sa lefapha leo o le sebeletsang. Mme ho sebeletsa Morena Modimo jwalo ka ha o sontso o utlwa, ke mosebetsi o nang le maikarabello a kgethehileng. Ko bolela hore jwalo ka dintho tsa lefatsheng fela, ha re tlameha hore re ipapise le melawana e tsamaisang lefapha leo re le sebeletsang, le Morena Modimo ka tsela e tshwanang, re tla tlameha hore re ipapise le thato ya hae e ngodilweng ka Bebeleng. Ka tsela eno re tla be re le basebeletsi ba hae ba sa thunthetseng lebitso la hae. Jwale bosebeletsi bona re tlo sheba pele hore na ka Bebeleng a na ke basadi ba feng ba kileng ba sebeletsa Morena Modimo, mme ba hlola le ha ba ne ba le tlasa diqholotso ha kalo. Re tla qala pele fela re ke re shebe ke kgola re ke re hae foundation pele re shebe hore na ebe ke eng e ka re thusang hore re tle re sebeletse Morena Modimo. Pele re ya mono, ke tla batla re ye ho Colossians chapter 2 verse 6. Re tle re e bale, yona ke yona e tla re thusa hore re fe hore na ke eng e ka re thusang hore re be basebeletsi ba phethahetseng ba Morena Modimo. Colossians chapter 2 temana ke 6. Ke tla e bala ka ena ya Senyesemane, empa re tla e hlalosa ka Sesotho. Yona ha e fumanehile e baleha ka tsela e latelang. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in him. Jwale mona Paulus go bolella hore jwalo ka ha re ile ra amohela Morena Modimo, re wetse re phele ho yena ka tsela eno e re ileng ra mo amohela ka yona. Jwale re ka qala qalong ra ipotsa potso e leng hore na Morena Modimo ha re amohela, hana re mo amohela jwang? O tla hopola le wena hore ha ene le lekgatlo la pele ha o mo amohela, o ile a mo amohela o ina le tjheseho, wa mo amohela o na le pelo e tletseng pako, o na le tjheseho nako ena kaofela, o na le tjantjello ya ho tseba thato ya hae jwalo ka ha e senoletse rona ka Bebeleng. Jwale ho thwe ke yena tsela eo re tlameang hore re tle re phele, re dule ho yena ka yona. Wa hangata ha re se re le ho yena, re na le hore re hloke yena ntho yane ke itseng re ne re na le yona qalong ha ne re qala ho tsamaya leeto le yena. Jwale Morena Modimo mona go kgothaletsa ka Paulus hore ha re bolokeng sepheo se tshwanang le seo re keneng ho Morena Modimo ka sona. Ke yona ntho e ka re thusang hore re tle re mo sebeletse ka nnete le ka tiyo, le hore re tle se ke ra thunthetsa seriti sa hae jwale ka bao ba ipitsang ka yena. Ha ke so tjena, ha ke ne ntse ke hola motseng oo ke ne ke phela ho ona, kereke ne ke nwa ke motse wa mahaeng bo mme haholo ho feta bo ntate. Jwale ha o ka botsa bo ntate bana hore hobaneng le sa kene kereke, ba re atjhe, ha hona thuso hobane batho bana ba ipitsang ba Kreste, gona re bone bophelo ba bona le ba rona e ntse e le bophelo bo tshwanang. Jwale ho thusang hore ebe o ntso ya moo fela bophelo ba hao bona bo sa etswang, bo sa tjhentjhe. So go bolela hore rona ba ipitsang ka yena, re etsa dintho tse etsang hore le ba ka ntle ba utlwe ba sena kgahleho ya ho tla, hobane ha ba bone matla a lentswe lang le re le balang Bebeleng le sebetsa bophelong ba rona hore le re fetole. Jwale ha e ne ba batho ba kenang kereke ba ne ba etsa sena se bolelwang mona sa hore etsang hore sekgahla sane se le sa sona pako e lena le yona ha le qala go amohela Morena Modimo, le tswele pele ka yona. Ke yona ntho e tla le thusa hore le tseba le bophelo bo hlotseng. Ke ne ke mpa ke re fela ke etse motheo wa tseo go tlang ho di etsa. Jwale ka ha ke boletse hore sehlooho sa rona sa letsatsi la kajeno ke tlholo ka hare ho diqholotso.
Liqholotso. Jwale re tlo sheba mme kapa mosadi ya ileng a sebeletsa Morena Modimo, mme ho sebeletse Morena Modimo wa hae a bontsha yena ntho ena re itseng o la hlola ka hare ho diqholotso. Jwale bomme jwale ka ha le ka hopola ke batho ba nang le tshusumetso ya se ke tjhulo, e ka ba baneng ba hao ha o ntso hola ba o sheba hore na o le mme o etsa dintho tse jwang, mme ba tla ipapisa le mokgwa o etsang dintho ka ona. Ha e ka ba moketse mohlala fela, ha o le mme ha o sa ya mosebetsing, ha motho a rapelang, ha motho ya balang Bebele, mohlomong motho a busy ka tsa marangrang kapa o shebella TV, but ha ona nako ko iphe nako le Morena Modimo, le bana ba tla hola ba sentse ba etsa dintho tsa mofuta ona ono. Jwale ha ke re tle re shebe hore na bomme ka Bebeleng ba ileng ba phela bophelo bo thabisang, mme bophelo bo hlolang le ho ja mohlomong mane ba la hara diqholotso hakalo ke ba feng. Jwale re tla bala buka ya Esther chapter 4. Re tle re kge matla o ke dumelang hore a tla re thusa le rona bophelong ba rona ba se Kreste. Jwale ka ha re tla hopola hore Esther e ne e le mofumahadi wa Morena Xerxes. E ne le mofumahadi ka mora hore mofumahadi wa pele wa Morena Xerxes a tloswe bofumahading, mme o na tloswa bofumahading hobane ana ile a hana ditaelo tsa morena ka nako eno. Ebe morena ha a kopa counsel kapa a kopa keletso, o eletsa hore ke hore o mo tlose bofumahading, mme Esther e ba yena e ba mofumahadi. Jwale ho no ile wa etsahala ka nako eno eo Esther e le mofumahadi, Mordekai eo a ileng a hodisa Esther, ha Esther batswadi ba ba se ba hlokahetse. Haman ha qeta hore a nyollelwe maemong a ka hodimo ke Morena Xerxes, keiting ya morena mono batho ba ne ba khumama e le ho fa Hamane tlhompho, empa Mordekai ha ka wa etsa jwalo hobane o na utlwisisa hore ha hona motho wa lefatshe a lokelwang ke tlhompho ya mofuta ono. Jwale Mordekai ha se a hanne ho etsa jwalo, ya ba ntho ena e kwatisa Hamane haholo hona eo ke mang yena ya hanang ho fana ka tlhompho ho nna, empa ke file maemo a phahameng hakale ka hare ho kingdom e. Ebe jwale Hamane o sa etsa qeto ya hore ke hore fela ke timetse Majuda kaofela le yena Hamane ena ba tle ba timele, hobane jwale ke a bona hore ha se batho ba kgonang ho etsa sena seo ba bang bona ba se etsang. Hamane ha qeta ho bua dintho tsena, re tla bala chapter 4 mona bona o ile a etsa jwang. Jwale ke yona mo ke itseng teng, jwale re tla tsepamisa maikutlo a rona hona teng ho bona hore na basadi ba ileng ba sebeletsa Morena Modimo ba ile ba etsang e ileng ya lopolla setjhaba sa Morena Modimo. Ke tla e bala, mme ke tla kopa hore ha ke e bala ke tla e bala le chapter ena kaofela, chapter 4 fela, hore re tle re kgone hore re tle re fumane moelelo wa yona o felletseng. Jwalo ka ene ke badileng ya pele, ke tla e bala ka Senyesemane pele fela tlhaloso re tle re etse ka Sesotho. Jwale ha ke la ka thwe, when Mordecai learned of all that had been done, he tore his clothes, put on sackcloth and ashes, and went out into the city, wailing loudly and bitterly. But he went only as far as the king's gate, because no one clothed in sackcloth was allowed to enter it. In every province to which the edict and order of the king came, there was great mourning among the Jews, with fasting, weeping, and wailing, and many lay in sackcloth and ashes. When Esther's maids and eunuchs came and told her about Mordecai, she was in great distress. She sent clothes for him to put on instead of his sackcloth, but he would not accept him. Then Esther summoned Hathach, one of the king's eunuchs assigned to attend her,
and ordered him to find out what was troubling Mordecai and why. So Hathach went out to Mordecai in the open square of the city in front of the king's gate. Mordecai told him everything that had happened to him, including the exact amount of money Haman had promised to pay into the royal treasury for the destruction of the Jews. He also gave him a copy of the text of the edict for their annihilation, which had been published in Susa, to show to Esther and explain it to her. And he told him to urge her to go into the king's presence to beg for mercy and plead with him for her people. Hathach went back and reported to Esther what Mordecai had said. Then she instructed him to say to Mordecai, all the king officials and the people of the royal provinces know that for any man or woman who approaches the king in the inner court without being summoned, the king has but one law, that he be put to death. The only exception to this is for the king to extend the gold scepter to him and spare his life. But 30 days have passed since I was called to go to the king. So Mordecai ke no o hlalosa sello sa hae ho Esther, hobane Esther ke mofumahadi wa morena e moholo re Haman ke ena jwale o saentse morero wa ho bolaya Bajuda bohle. Nka ditaba tsena o lo di tsebisa morena. Jwale Esther jwale ka ha se re utlwile mona wa bolela hore ha hona motho ya ka ba aya ka hare mono ho morena a lo mmona a sa fuwa tumello kapo a bitswa ke morena a ilo mmona. Ho etsa jwalo ho ka etsa hore motho a jwalo a etse bang a bolawe. Jwale ja le ka tshopile hopola hore pele Esther iba mofumahadi wa pele ona ile a ske a mamela ditehelo tsa morena, mme ho se mamele ho hae ho etsa hore a tloswe bofumahading ba hae. Jwale Esther ke ena jwale o sa fuwa kopo ena mofuta ona. Jwale bile wa bolela hore matsatsi a 30 kaofela 30 ke so mone. Jwale ha o so bone motho na we kalo ha o tsebe le hore na ha o so fihla fela a sa o bitsa e bile le ntwe long ha e molaong ana ke la fela ke amohela yena ana ntwe ke etsa hore jwale ebe ke tlo bolawa kapa mohlomong ke hle ke tloswa bofumahading. Jwale wa utlwa hore ena ne beile Esther bothateng bo bokakang. Yo so ka enana ha o le motho o mofumahadi o mafureng go go phela bophelo bo monate. Jwale ho tla kopo kena ho ngwana wa modimo o bolelang hore re maqaqabetsing re ka nna ga nyametswa ga bolauwa re thuse. Fela wa tseba le wena hore ho lekeng ho ba thusa hwa ka ho be ya nna tsietsing le bophelo bona bo monate bo ke bo phelang ka nako ena e ka nna ba ka mora ho mona ha ke sa tla bophelo ho ha. Ana wena o no ka etsa jwang ha o no le dieteng tsa Esther? O hopola hore ona sa tsebe le yena hore na mohlomong outcome e tla ba efeng ya ho etsa jwalo. Jwale ha o so ka inahanisa le wena hana jwale ha o bewa maemong a mofuta ono o ka nna ba lahlelwa ke maemo o na le ona a o etsang hore mohlomong o phele bophelo bo batlang bo le monate. Na ho no ka ba bonolo ha kae ho wena hore o dumele hore ke tlaya la ke sa tsebe hore na ebe sephetho e tla ba se feng. Jwale re tle re ntshetse pele go tle go bona Esther itse ha o tla kopo ya mofuta ona e le kang ho beha maema ha o tsietsing ha ka lona ebe o la a etsa jwang. O hopola hore pele a nyalwa o ne a patile tsa botjhaba ba hae hore ke mojuda. So ene ntho sa tsebisa haleng ka nako eno ha tla nyalwa ke morena enwa. Ke tla etswelisa pele re tle re hlalose hantle ha re se re qetile. Jwale ho thwe when Esther's words were reported to Mordecai, he sent back his answer. Do not think that because you are in the king's house,
you alone of all Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance of the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to the royal position for such a time as this. Jwale ka ha ne ke boletse hore Esther e ne e le Mojuda, o hotse a holela tshabong le leratong la Modimong le ho rutwa ka Morena Modimo. Fela ha kopo ena Mordekhai e fihla ho yena pele, o ile a etsa jwang? O la ba le sisitheo hore a fela a e phethise. Bona ka ga bolela o nahanne fela ntho ya hore ntho ena tlo beha bophelo ba ka tsietsing. Empa Mordekhai ke ne wa mo jwetsa mona hore wa mo hopotsa hape hore ena e bile a re jwetsa re le batho hape re hloka hore re dule re ikhopotsa nako ena kaofela ka ho bala Bebele le ntho tse ding hore na ha ile hantle Morena Modimo o re beile maemong a re beileng hona ka mabaka a feng. Ha se fela hore mohlomong re tlo phela maphelo ana o monate, o re beile mono ka sepheo hore re tle re phethahatse morero wa hae. Mohlomong e le ntho e ka nna ba Esther ena ona sa utlwisisi ho fihletse Mordekhai jwale a kgutlisa molaetsa ona a mo jwetsa nthong ya hore o beuwe mono ka sebaka. Le haeba wena o ka ikgethela hore ha o tlo re thusa hana jwale, Morena Modimo o ntse a tla lopolla bana ba hae. Mme yena ntho eno fela e la etsa hore Esther a tla change mokgwa mohlomong a nahana ka ona pele hore ka nna ba mona ke beile bophelo ba ka tsietsing, mme a itjwetsa ka nako eno hore le ha ba ka ba bophelo ba ka bo tla ba tsietsing hakalo, empa teng ke tla ya ke ilo bua le Morena Modimo hore le morena hore a lopolle setjhaba sena sa hae se leng sa Majuda se leng se tlo etsa se tshepisitswe ho tlo bolawa ke Haman. Ha tle re tswela pele ka yona hape re utlwa hona ho ile wa etsahala jwang. Then Esther sent this reply to Mordecai: Go, gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law, and if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions. Jwale ka mora hore Esther a utlwe ditaba tsa Mordecai, jwale ka ke boletse hore Mordecai ke yena a ile a mo hodisa, mme Mordecai ke ne le monna ya lokileng. Mme thuto ya hae ho bolela hore Esther o ntse a e hopola hantle ho ile hore la ha mo hopotsa hape hore o tsebe ho Morena Modimo mo o beileng teng ho ja le maemong a hodimo hakalokalo, o beile mono hore o nontshetse pele thato ya hae. Jwale re bona a tlala ka matla ka morao ho mona ebile a re letlele nthapelle. Ha re ka hopola hape hore ha o ntso kgethwa mona ha o ka bala ho tloha kgale, Esther e ne le mme ya batlang a shebahala ka sebopeo, empa ha ka ba tshepa fela hore ka hobane ke batla ke shebahala hantle, e tla re ha ke hlaha mono morena mohlomong o tla nolofala hobane a re o shebala hantle mofumahadi wa ka wa Mojuda. Ha a tshepa dintho tse ding, wa ona utlwisisa hore Morena Modimo ke ena fela ya ka nthusang hore sena seo Mordecai a reng ke se etse ka ho kopa hore Morena Xerxes a tle a tlose merero yane ya Haman di phethahale. Jwale o etsa jwang? O re ke tlaya ke lo bua le ena, empa pele ke ya a ke le nthapelleng pele le nna ke tla rapela. Wa ona utlwisisa hore ha se ka matla, ga se ka bohlale, empa ke ka fela Morena Modimo ba ka hlolang qholotso ena e neng e ba tobile. Jwale ebile wa tjho hore le haeba nka shwa ha hona taba ke tla shwa, empa teng ke tla shwa ke ntse ke le sebeletsa Morena Modimo ka hore ke leke hore ke lopolle bana ba hae ba tsietsing ya ho timetswa. Jwale o so ka nahana hore wena ha o so ka ipeha dieteng tsa hae hore na e ne ka ba ntho e bonolo ha kae ya hore o etse ene ya hore
o tlose maemong a hodimo ha kalokalo a ho ba mofumahadi. Jwale o utlwa hore le haebe nka shwa ha hona taba ha fela ke tla be ke shwetse ho sebeletseng Morena Modimo ho lokile. Jwale ha o ntso bala di-chapter ha ke na fetela ho tsona hobane ke batla re fetele kae ka morao mona. Ha o ntso bala ho ya pele o tla fumana hore o fetse ka mora hore ba tle ba qete ho rapela mona ba qete Esther a ya ho monna wa hae e ne le morena a etsa yena ntho ha ne re ha ile hantle e ne le ka ntle ho molao hobane marena a ka nako eno le hana jwale fela ha o ye fela o so lo mmona o sena ditukiso tse entsweng ano a Persia le the Medians ka nako yena eno mo tlameha o etse di-arrangements tse pedi jwale ebile wa utlwa hore ne le thata jwang hobane le mofumahadi wa hae o na tla tlameha hore a etse ditlhophiso tsa mofuta o. Mme re bona nthwena e le ntho ya bohlokwa haholo ya hore ba rapele ba tshepe Morena Modimo. Ha se ntho e tlileng fela ka nako e leng hore ba ne ba sa ba kopana le diqholotso. Ke ntho e ba hotseng ka yona, ke ntho e ba hotseng ba e phela, mme re ba bona ba bile ba e sebedisa nakong eo ba kopanang le mathata a mofuta ona ka Mordekhai a mo hodisitseng Esther mo tsetsa hantle tshabong le leratong la Modimo. Jwale itse ha sa ya he ka mora hore a rapele o ile a ya ka pela ho morena, mme morena ha ka ba mo bolaya le hoja molao o mo fa matla ha wa ka mo bolaya ha ka tla a sa dumellwa ho tla hakalo. Mme o tla hopola ho fihla qetellong ya chapter mona hore yena Hamanino ana rerile ho ba bolaya o qetelletse le yena ya bolawang. Mme ha o fihla qetellong ya buka ena Esther e qetella moo Mordekhai e se le yena ya hlahlamang morena ka maemo a gahlama morena Xerxes. Mme tsena ba di fihletse fela ka hoba ba ile ba itjwetsa hore re kekebe jwalo ka ha re qala re bone Mordekhai yena e leng yena a hodisitseng Esther o la qala pele a hana ha ke tlo etsa ntho hore ke kgumame ka pele Haman. Ntho eno e tla be le kgahlano le tumelo ya ka ho jana tseba hore ka mo beha tsietsing ha kalokalo. Le Esther le yena re bona a ya hape a lo etsa ntho e leng hore e tla beha maemo a hae le bophelo ba hae tsietsing hape hobane fela ba ne le batho ba jwang e ne le batho ba nang le lerato la Morena Modimo. Lerato leno ha o le fumane fela o le fumana ka hore o rapele o bale Bebele. Mme hape Bebele ya re hopotsa Esther ona sa lebetse ha o bone ha re ntse re bala mona o ne a sa lebetse hore na Morena Modimo o batla re mo sebeletse ka tsela efe ho fihlela Mordekhai ka lenqosa le ntse le ya pakeng tsa bona mo hopotsa hore ha wa belwa mono hore fela ebe o iketlile o behetse mono hore o sebeletse Morena Modimo. Jwale ke yena ntho e re ithutang hape hore ebile mosadi ya sebetsang Morena Modimo a mme a hlola tlasa diqholotso tsa mofuta o no leng hore ke nana hore rona ha re le tjena ho no sena motho a ka ba ha ke batle hore ho no sena batho ba bangata ba ne ke ba etsa e tla ba fokolang fela ba re maemo ke a bella ka thoko jwale ke tsepamisa maikutlo a ka ho Morena Modimo sa tsotelle hore na ke eng e tla etsahala ka morao mona. Jwale re buile ka taba ya bohlokwa mona ha re bua ka hore jwale ka ke itse ka nnete nke be ka e qeta chapter ena e telele fela ke tla le fa summary ya rona ho etsa bona la sentse ke le file re la ra bua ka yena ntho ya hore hape ho hodisa motho tshabong le lerato la Modimo ho mo betlela hore bokamoso ba hae tshebeletsong ya Morena Modimo e be hantle. Mme re bone ka Mordekhai a hodisitseng Esther a hlola diqholotso tsena tse ne re di bona mona. Jwale re tla ho qetela ya Hana e le mme wa Samuel. Re bontshe hore le yena ile ba e mong wa basadi ba bontshitseng ntho eno ya hore ha o rapela Ntate Modimo mo kopa dintho ene le ha o so di fuwe hobane hangata re rapela e re ha o so fuwe tlhonolofo tsa dintho tseo di kopileng ebe wa lebala jwale o so nahana ho di fumana ka matla le bohlale ba hao. Re tla fumana e mong wa basadi a ile a bontsha hore ke tla rapela Ntate Modimo ho atla mphe seo ke se batlang mme la se ke se fumane ke tla fela ke etse seo ke le ka re ke tla se etsa ha ke ntse ke kopang
tlhonolofatso. Mme ke tla kopa re tle re nkeng dibebele tsa rona re yeng ho Samuel chapter 1 verse 9 to 15. Kwa mona re ntse re leka ho ithuta ka basadi ba sebeleditseng Morena Modimo. Mme ho sebeletseng hono ha bona re tla bona hore na ba ile ba hlola jwang. Ke tla bala 1 Samuel ke bale chapter 1 verses 9 to 15. Mme ke a tshepa hore re le bomme ditaba tsena tse re di badileng mona di tla re kgothatsa hobane re hopole hore ha di kgothatse rona re le bomme fela. Bosebeletsi ke bosebeletsi ba rona kaofela le bontate le bomme, empa le taba hore re batla re tsepamisitse maikutlo ho bomme kajeno. Jwale mona ha re tla bua hanyane fela re tla hopola ditaba tsa mme Hana hantle hore o ne a sena ngwana, mme ha sena yena o ile a rapela hore Morena Modimo a tle a mo hlohonolofatse ka yena. Mme a ba etsa tshepiso ho Morena Modimo hore Morena Modimo ha o ka nhlohonolofatsa ka yena ke tla o fa yena a tle a o sebeletse bophelo ba hao ba hae kaofela. Jwale re tle re ithute hore na itse ha Morena Modimo a se a mo hlohonolofaditse ka kopo eo ya hae, o la fela a phethisa tshepiso eo yena a leng a efa Morena Modimo a re ke tla etsa. Hwana le se ke tshule hangata ka nnete ha se re hlohonolofaditse ra iteballa, ebe se bile re nahana hore hano ke ka bohlale ba rona re fihletseng tsena. Jwale ke tla jwale ka ha ke tshulelang ke be ka e qala qalong ke kgona se ke fane ka hore na ho ne ho etsahala jwang. Re tle re bale mona ho thwe, once they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on a chair by the door post of the Lord's temple. In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. And she kept on praying to the Lord. Eli observed her mouth. Hannah was praying in her heart, and her lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk and said to her, How long will you keep on getting drunk? Get rid of your wine. Not so, my lord, Hannah replied. I'm a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul to the Lord. Do not take your servant for a wicked woman. I have been praying here out of my great anguish and grief. Jwale ra utlwa hore mona Hana o ne a le pelo e bohloko haholo ka hore for nako e telele ha ka ba a fuwa mohlomong karabo ho thapelo ya hae ya hore Morena Modimo a mo phutse ka mpho eo ana a ikopile, mme o la e rapella. Mme ra utlwisisa hore na haebe ka nnete motho na sa bile a bebenya molomo fela ho sena mantswe a tswang hore na o na le bohloko ha kae. Jwale ka ha e le ntho re tla etsa ha re kopa ditlhonolofatso Morena Modimo, re tla tla ho yena re rapele ka nnete re ipehe fatshe. Fela taba ko re na ha re se re hlohonolofaditswe na re fela re mo leboha, hape re fela re etsa seo re ileng re tla se etsa ha re ntse re kopa hore a re hlohonolofatse na. Jwale ka hobane Hana e ne le mosadi ya lokileng, Morena Modimo re tla bala ho 21 hore na ka morao hore wa ola mo hlohonolofatsa, ka morao a rapele thapelo eno. Jwale re tle re fumana hore na ka morao hore a hlohonolofatse na ebe ena o la a nka ditaba tsena jwang, o la fela a phethisa seo yena a la go tla se etsa ka morao Morena Modimo a mo hlohonolofatse na. Ha re ya ho 21 jwale ka morao mona ne se le ka morao Morena Modimo jwale a arabele thapelo eo ya hae.
when the man Elkanah went up with all his family to offer the annual sacrifice to the Lord and fulfill his vow, Hannah did not go. She said to her husband, "After the boy is weaned, I will take him and present him before the Lord, and he will live there always." Jwale ka ha ke re o ile a rapela mme kana modimo a mo putsa, re utlwa le mona a fela a ntse a etsa bang a ntse a re ka nnete jwale ka ke la ka tshepisa ngwana eno wa ka ke tla mo fa morena modimo bophelo bohle ba hae. Mme ke dumela hore Hana ne le motho a phelang bophelo bane bo re la ga bua le bona pele ha ba la Colossians chapter 2 verse 6 bo reng ho rona tsela eo re ileng ra amohela morena ka yona e tle be tsela eo re tlang ho phela le ho dula ho yena ka yona. Ha re bona a change ho ha le ka mora hore jwale a fuwe sena se wa se kopileng le ha ono le thata hore a tla se fumane ha change. Rona re etsa ba boholo ba batho la se ka ofela ha re se re fuwe ga na jala ba ebile o tla fumana ka nako eno ebile wena o ikutlwa eka o fumane hobane fela o le bohlale. Mme batho ba sebetsa mo ndara mana modimo ha ba jwalo ke ya morao hanyane re hopole ka Daniel ha qeta ho fuwa toro, ha qeta ho fumana hore na toro eo e bolelang ha ka ba tshwana le rona ba kana go motla ya ke e fumane jwale ne ka ba ha se nna go re o leka go o le o iphe ntho nyo ene tla ka ho e tla later on kona o tla tla go mola modimo ke a leboa empa pele o santsana o iphafa pele go wena e fumane. Batho ba sebetsa morena modimo, batho ba nang le lerato la morena modimo ba tseba hore tsohle tse ntle tse molemo di tswa ho yena mme ba tla dula ba mo lebo jwalo ka hana re mmona a tshotjena na. Jwale re tle re bone hore ha a ka ba a mo tloella fela ha o ya qetellong ya buka ena ya nyewe ha go bala qetellong ya buka ena Samuel chapter 1 Samuel chapter 2 verse 26 ke tle go balle yona ka pelenyana e re 1 Samuel chapter 2 verse 26 e re, and the boy Samuel continued to grow in stature and in favor with the Lord and with the men. Mme ha o ka hopola ha o bala chapter 2 yona ena buka ena ya Samuel chapter 1 ke mo tla fumana hore ba Eli the priest ba ne ba etsa dintho tse swabisang tse le manyala mahlong a morena modimo. Empa ha o bala ka Samuel ya hodisitsweng hantle ke mme wa hae ya neng a mo rapella e neng a mo ruta ka lentswe la morena modimo. Re bona a sa ka a hahlamelwa ke boitshwaro bana ba re itseng ne le bo bosula ba bana ba Eli, right? Samuel ho thwe o ile a hola mme mantswe ana e ra utlwang a bua ka Samuel e ra balang ho 1 Samuel chapter 2 verse 26 ra fumana le mantswe a tshwanang hantle le ana ra fumanang ha o ka ya le nna ho Luke chapter 2 verse 52 ha o ka le nna mono mo ya khabane ho thwe, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and men. So hona ho ntwetsa hape hore jwalo ka ha fela re bona Hana a ile a hodisa Samuel tshabong le leratong la morena modimo a mo fa morena modimo jwalo ka ha ile a tshepisa hore morena modimo ha o ka tshwanolofatsa ka mpho ena ke tla etsa wa ke tla o fa yona o imetle o sebeletse le Jesu Christ jwalo ka ha o pola hore yena Jesu Christ ho tleng ha hae lefatsheng mona le ho jale modimo ha ka lo o ile a bella bo modimo wa hae ka thoko a phela bophelo ba nama le madi hore a tla re bontshe re le batho hore ho fela e le ntwe e kgonehang hore motho a phele bophelo bo senang sebe ha fela a tshepa morena modimo a ithuta lentswe la hae a rapela ha kere
mme le yena ka mokgotshwanang ke ntse ke dumela hore mme wa hae jwalo ka re itse bomme ke batho ba nang le susumetso e kgolo, o ne a mo ruta lentswe, a mo rapella, a bile a rapela le yena. Ke tjena a ile a tseba a hola a ba bohlale jwalo ka ha ntse re jwetswa monana. Jwale ka nnete re hlokometse hore bomme jwalo ka re se re shebile Esther mane, ra fihla ra bala le ka mme Hana ka mona, ke batho ba ka sebeletsang Morena Modimo mme ba hlola diqholotso tsohle tse bileng tsona. Ebile Esther le ha sa re bone tsa hae ne le diqholotso tse batlang di le kgolo haholo, fela ka hobane le motho ya ratang Morena Modimo o ile a di hlola. Mme le rona bomme jwalo ka ha molaetsa ona o batla o lla ho rona haholoholo, ho re jwetsa hore re tlameha re be batho ba etsang jwang, ba balang, ba rapelang, ba sa tshepeng fela hore jwalo ka ha re bone hore Esther ha ka ba tshepa physical stature hore ke mme a motle, mme ke botle ba ka botlang sebeletsa hore ke lo hlola ha ke bua le morena ditaba tsena tsa Israel, empa ke fela dithapelo tse tlang thusa le Morena Modimo. Jwale re ke tle ke hatelle hona mona hape ke re ha re bale First Samuel, re kgutlele ho yona First Samuel chapter 1, ke tla bala 24 to 27. 24 to 27 e baleha ka tsela e kgethehileng. Re ntse re bua ka yena Hana, o re ha ke re a hopola ola bua ho monna hae mona hore ngwana ena wa ka ke tla fana ka yena ho Morena Modimo, mme o tla sebeletsa Morena Modimo bophelo bohle ba hae, mme o la re o tla mo isa ka mora nako e itseng. A fela etsa jwalo, ho thwe after he was weaned, she took the boy with her, young as he was, along with a 3-year-old bull, an ephah of flour and a skin of wine, and brought him to the house of the Lord at Shiloh. When they had slaughtered the bull, they brought the boy to Eli, and she said to him, as surely as you live, my Lord, I'm the woman who stood here beside you praying to the Lord. I prayed for this child, and the Lord has granted me what I asked him. So now I give him to the Lord. For his whole life he will be given over to the Lord. And he worshipped the Lord there. Jwale ena e thatiselletsa sane se ke buileng ka sona sa hore ha o ba momela hore o re ke laka ke eme mona ke rapela ke kopa Morena Modimo hore a nthuse. Ha ke bale jwale ha se ke fumane ditlhonolofatso, ke kgutlela hana mona hape ke se ke tlo leboha, ke sa lebohe fela ebile ke phethisa seo nna ka hlokong ka laka ke le motho ke ileng ka re ke tla se etsa ha ke kopa hore Morena Modimo a etse bang a nhlonolofatse. Jwale ke seo re se bonang hore e tlameha be ntho re phelang le rona, ka hore ha re le ra rapela Morena Modimo a re hlohonolofatsa, re tle re tshwane le Hana tjena, re tle re etse wa re tle re mo lebohe, mme re tle re phethise ditshepiso tsa rona re le batho tseo re le ra di tshepisa Morena Modimo ha ntse re rapela. Bana ba rona hape ho ba nang le bona, ha re ba hodisetsa tshabong le leratong la Modimo, ba tla tshwana le Samuel tjena eo a neng a phela jwalo ka re bone haufi le barabane ba Eli the priest, ba neng ba etsa dintho tse mpe fela ka ho ba bona hotse hantle mme wa hae a mo rapela le yena, o ile a hlola diqholotso tseno a tswela pele hore a sebeletse Morena Modimo wa hae. Ke di kopa hore ha re fihlile monana e tlebe re fihlile qetellong ya sermon ya rona, empa pele he re ka e phethela ke tla re fela re tle re shebe mohlala wa Moses ha tle re bua ka batho ba sebeletsang Morena Modimo, hore ha re sebeletsa Morena Modimo semelo sa hae ke re le ka ho sireletsa semelo sa Morena Modimo hore
ba ka thoko ba ske ba re ba ne ba sebetsa Morena Modimo ba tjena mme ba qeteletse mohlomong wa bona ho sena thuso ka la so ka re batho ba bangata ne ba ga kene kereke because batho ba kenang kereke ha ona phapang pakeng tsa bona le ba kenang kereke. Moses ha re tla hopola hore ha bana ba Israel ba se ba ipopetse namane yane ya gold hobane Moses ba bona di ya khutla thabeng. Ha Moses a khutla o ile a fumana ba entse ntho jwalo mara Modimo na hle a batla ho ba timetsa ka lebaka la hore jwale ba entse dintho tse leng ke manyala mahlong a hae. Empa Moses yena a beng a re ho Morena Modimo o ka mpa wa tlosa lebitso la ka bukeng ya bophelo se ka timetsa batho bana. So go bolela hore Moses o na le lerato le tibileng ho Morena Modimo hobane o ne a nahana hore ebe setjhaba seo re potapotileng le se tsebang hantle ho Morena Modimo o lopolotse setjhaba se sa hae kwa Israel se tla reng ha se utlwa hore o la timetsa sona setjhaba sona seo sa se lopolotseng kwa Egepeta sorry o tla reng ha bana re ke Morena Modimo ya senang mohau ya hopo lebitso la hae le ke la thuntetseha e ne e le motho ya nang le lerato le tibileng la Morena Modimo kore a sa batle hore jwang kapa jwang lebitso la hae le thunthetswe. Jwale seo ke sona se leng hore ba sebeletsang Morena Modimo ba tlameha hore ba be sona. Le Paulos ile yena ha o bala ka Romans hore I wish I could be accursed for the sake of my brethren. Ke batho ba ratang Morena Modimo bano le ha sa ba bone ba ntse ba etsa se mo thabisang hobane ba utlwisisa botebo ba mosebetsi ona ba o fela ka ke shilo ka re organization e nngwe le nngwe e sebeletsang o tla tlameha go ipapiseleng le melao le melawana e tsamaisang organization e jwalo jwalo gona ba bileng ba ipitsang ka Morena Modimo ba ile re tshepetse mosebetsi o mo kana re tlameha hore mehopolo ya rona dipuo tsa rona diketso tsa rona le meaparo ya rona ntho e nngwe le nngwe ya rona e be e bontshang hore re fela re le ba ikarabellang ho Morena Modimo. Mme mehlala eo ke faneng ka yona e mmedi fela ka lebaka la nako e siyo ke a tshepa hore e re file matla mme ya re tsosolosa mme re le ho rona hape re le ba Kriste ha re nne re hopotsaneng jwalo ka Mordekhai la hopotsa Esther mo e ka ba mohlomong se re batla re lebetse re nne re thusaneng re nne re tsosolosaneng mme ke ka yona tsela eo re ka hlolang le ha diqholotso di le ngata hakalo hobane ke tse ke dumela hore mohlomong ha dinako ntse di ya tse fetang tsa Esther re tla di fumana taba ko ona re tla be re itukisitse ha kae hobane ha re itukisi ha di fihla re itukisa pele di fihla ha di fihla re sentse re lokile hore re kgone ho etsa ho di feta ha di tla re tobile. Morena Modimo a tla hlohonolofatse lentswe la hae Ntate Tete moholo wa ka ke fihlile qetellong ya thero ya rona. Ke lebohile haholo moholo wa ka ke lebohile haholo ka thuto e matla eno e re fileng mehlala e hlakileng ya bomme bao ba babedi ba sebele mme ehlile ke nnete theme kapo moko o ntse re tsamaya ka ona wa ditaba ke bomme ba sebele bomme ba tshabang kapo ba ratang Morena Modimo. Mme re leboha Morena Modimo tsatsing lena moholo wa ka ha ile a sebedisa wena le wena go leboha moholo wa ka ha o ile wa itumella hore Morena Modimo a tla o sebedise ka tsela ena ya o sebedisitseng ka yona mme e se ka tswela pele o matlafatsa bosebeletsi ba hao. Mohiye motle wa Sesotho Sermons and Programs ha re fihlile mona re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsatsi lena mme ke tla kopa ena moreri wa rona Ntate Mopeli a tle a re kwalle ka thapelo. Re inamiseng dihlooho thapelong. Morena Modimo wa rona ya lehodimo Tate ra o leboha ha o re tataisitse boleleng ba beke ho fihletse re fihlile sabateng sena sa hao se halelang mme ra o leboha Ntate hape ka lentswe la hao Ntate
e se ka ntate le ka ahela ka hare ho dipelo tsa rona, e tlebe lona le re le seikokotlelo, e tlebe lona le tlang hore tataisa ntate. Wa jwale ka ha se re ithutile ntate, ke ka lentswe la hao fela ntate re ka hlolang diqholotso ntate, ke ka lentswe la hao re ka hlolang sebe ntate, mme re se ka re ka lebala, mme re se ka lebala fela re le bale ka thapelo, hobane re le batho ntate re ke ra le utlwisisa ra ba le kutlwiso e phathalletseng ya lona ntle le tataiso ya hao. Re a o leboha ntate, mme re kopa hore re tle re ithute ho basadi ba kang bao re ithutileng ho bona ka Bebeleng, mme ba tle ba re tiise ntate hore re tle re bone hore ho fela ho le possible ho hlola ha fela re itshetlehile ka wena ntate. Re rapela tsena tsohle, re dumela hore ntate o tlo ithapela tsa rona, hoba re rapela ka lebitso le matla la Morena le la Mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Mohi e motle ke tsona tseo Morena Modimo a neng a ka hlophiseditse tsona hlabateng sena ka molomo wa Dr. Mopeli Khama. Moholo wa ka re a o leboha hape. Jwale ke tle ke hopotse babuhi hore re lebohe hape le ba ntseng ba eme ka moraka ka mona ba sebetsang le nna lenaneong lena, kgasong ena ya rona. Ntate Kwantlane Molefi, re lebohe wena ntate Seiso Mokuditi, re lebohe wena ntate Moribe le Thapa. Ke a leboha baholo ba ka hore be ntse le eme ka mora rona ntse le re tshehetsa ho fihlela nako e tlang, ha Morena a ntse a re dumella nna le wena re tle re teane ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Mohi e motle ene ya reng madume ha fele, ke thapelo le tete, kwene ha dikwene a petela mokgatjhane. Morao tjena ke se ke tsamaya ka sona seboko sena sa bodumedi ho fihlela re teana hape nna le wena. Mohi o motle, Morena Modimo wa dulang tsa o hlollofaditse.